Kamisaki. Waliki. Mä qillqat apasiñ munasmati? Kunas utjtama? Bibliat apst'at qillqatanakaw utji. Aka Despertad! revistanxa, uraqin mä jan walt'äwix pasaspa ukax kunsa lursna uka tuqitwa parli. Yuspara. Jan walt'äwinakatakixa, kunatsa wakicht'atañax wakisi? Janitix wakicht'ataksnaxa jiwsnawa. Ukhamawa, Bibliaxa, kunatsa amuyt'asiriñax wakisi uka tuqit wali sum qhanañchi. Proverbios 27:12 textox akham siwa: Ch'iki jaqix jan walt'aña uñjasinxa, jaltxiwa. Jan amuyt'asiri jaqisti mantaskakiwa. Ukatsti t'aqhisiwa, sasa. Aka textorjamaxa, amuyt'asiri mä jaqix jan walt'aña uñjasax kuns luri? Jan walt'äw uñjasax jaltxiwa. Uka revistaxa, mä jan walt'äwi janir paskipansa, pasipansa, kunsa lursna ukwa qhanañchi. Mä mensaj qillqanirismati? Janiwa. Yaqha uruw akar jutä. Walikiwa, nanakax akankasipkäwa.